Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Kene de Ramazan bereketi programmasına hoş keldiñiz deymiz. Bugün bizler acayip Ramazan ayıñı, ayınıñ endi on birinci iftarını qarşılamaqtamız. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed, salâllahu aleyhi ve sellem, ne degen edi? Hatırlasaq, biz yayınımıznıñ, yani ilk yayınımızda öyle aytqan edik, Bu aynıñ ilk on künleri rahmet künleridir, ekinci on künleri mağfiret, yani günahlardan temizlenüv künleridir ve soñki on künleri de cennem azabından qurtulış künleridir. İşte, bugün bizler endi ekinci on kününi qarşıladıq, olarğa qavuştıq, olarnı endi sevinçnen qabul ettik ve bu künümizni de inşallah orazanen keçirdik ya da orazasını tutıp olamağanlar diger çeşit türlü faydalı ve sevaplı işlernen keçirmege tırışqandırlar. Allah cümlemizden razı olsun. ATR telekanalı ve ALR TV telekanalınıñ efirinde Ramazan bereketi programması ve biz beraberlikte bu aqşamnı da siznen beraber keçirip, iftar vaqtını beklecekmiz. Bugün Aqmescitte ezan saat 21-ni 39 daqqa keçkende oqulacaqtır ve ezanen beraber bütün müminler, Aqmescitteki yaşağan musulmanlar öz orazalarını açıp başlaycaqlar, Yani iftarlarnı başlacaqlar ve Qırımnıñ diger şeerlerinde de bizim din qardaşlarımız bir qaç daqqa farqnen kene de beraberlikte bütün cemaat olaraq bizler iftarlarımıznı başlacamız. Bugünki yayınımızda, sayğılı dostlar, bizler Aqmescitten canlı yayın yapacamız, yani Aqmescitniñ bir qaç camisi bar ve bugün bizler uzaq ketmedik, paytahtımızda qaldıq ve Boğurça qasabasına yol aldıq. O yerde şimdiki vaqıtta bizim çekim taqımımız çalışmaqta. Keliñiz, o yerde neler olıp keçkenini bir kereden bileyik, soñra kene de olarğa qoşulacamız. Seyirciler, sizlere ne ola, buyurıñız, Selâm aytarsıñızmı? aleykum, İbraim ve ürmetli seyircilerimiz! Elbet, bugün paytahtımızdan çıqmadıq. Qayd etkeniñiz kibi, taqımımız Boğurça qasabasında buluna. Bir qaç söz bu mekân aqqında aytmaq ister edik. Boğurçanıñ uzun tarihı bar, amma alimlerniñ aytqanı kibi, belli bir vaqialardan dolayı halqımız On sekizinci asırda bu yerlerni terk etti ve tek keçken asırnıñ doqsanıncı seneleri mında qaytıp başladı. Şimdi mında aqiqaten qırımtatarlarnıñ zemaneviy medeniyetiniñ daa bir büyük merkezi. Soqaqlar qırımtatar adlarını taşıy, milliy mektebimiz, camimiz bar. Bilesiñizmi, ket-kete cemaatnıñ menligi, imanı ve milletperverligi qaviyleşe ve, ğaliba, eali de çoqlaşa. Bunıñ isbatı camide keçirilgen işlerdir. Mında eki ay evel qurulış başlandı. Sebep şunda ki, cuma, bayram ve diger namazlarğa namazlarğa kelgen cemaat o qadar çoq ki, ekseriyette arqadaşlarımız binağa sığmay. Caminiñ meydanlığı eki qat artacaq. Bugün de ümüt etemiz, bu yerde çoq insan toplanır, çünki aqşam iftar ötkerilecek. Aşçılar aşlarnı azırlap bitireler. Çoq adamlar kelemi? E, birinci künü pek çoq edi, soñ 400 adam bar edi, soñ 350, 300 adam ola. İstegenler, er kes kele bile, bizim aşlarımız aşap baqa, inşallah. Maneviyatqa da diqqat ayırıla. Camide kün devamında mukabeleler keçirile. Qadınlar, erkekler, balalar Quran oquy, vaazlar keçirile. Aslında bu ay, sevaplar ayı. Sevaplar ve hayırlı işler ise cennetke yolnı aça. Bugün caminiñ imamı, sayğılı Rustem oca temiz aynı bu mevzuda vaaznı keçirecek, inşallah. Bu iftar programmasından evvel camimizde cami cemaatimize, Kaminka halkına, Kaminka insanlarına, buradaki din kardeşlerimize cennete girmeye aq qazanan insanlar kimlerdir? Dep, şunnan meseleynen alâqalı inşallah aqşam namazından evvel saat doquz vaqıtlarında inşallah böyle sohbet olacaq, Alla qısmet etse. Ramazanımız devam ete, o Allağa şükür tek bu kibi hoş vaqialarnen belgilene. Ürmetli seyircilerimizge de amanlıq ve bereketni tileymiz ve televizion vastası ile vaazda siziñ iştiragıñıznı de bekleycekmiz. Sağ ol, İbraim. Sen de çoq sağ ol, Seycilil qardaşım, kerçekten de meraqlı malümatlarnen paylaştıñ ve körgenimiz kibi, Boğurça, yani Kamenka qasabasındaki cami, canlı camidir. Kerçekten de onıñ etrafında olıp keçken bu çeşit türlü merasimlerni körsek, bizler cami yaşağanını köremiz, bunıñ şaatı olamız, yani cemaat daima faal qatnaşa, bir de bir şeyler kerek olsa, öz ihtiyaclarını. Camige daa çoqça tercih etedir, yani caminiñ menfaatlarını belki de öz menfaatlarından daa ögge qoyadır. Şunıñ içün de bu kerçekten de canlı cami ayta bilemiz. Ve bugün saat doquzda Rustem ocamız vade etkeni kibi o yerde vaaz olacaqtır. Ve biz, sayğılı seyirciler, siznen beraberlikte olarğa qoşulacaqtırmız. Men studiyada olıp, siz ekranlarnıñ o bir tarafında olıp, ep beraberlikte o camide göñüllerimizni bağlacaqtırmız. Ve Rustem ocamız vade etkeni kibi bugün bizler Cennet insanları aqqında söz etecekmiz. Yani bu insanlar kim eken, nasıl olurlar eken, men belesem, kerçekten de pek meraqlı bir mevzu olacaqtır. Şimdi ise bizler, sayğılı dostlar, ne ayta bilemiz? Sofralarıñızğa, elbette ki, bereketli sofralar tileymiz. Meselâ, bizim soframızda neler bar? Ayta bilemiz ki, şerbet tatlılıqları bar. Er daim olğanı kibi, er aqşam bizler iftarlarımıznı tatlılıqlarnen açmağa tırışamız ve bellesem, bundan tek faydası bardır. Ve umumen alğanda, elbette ki, bu tatlılıqlardan ğayrı diger yemekler de sofralarıñıznı yaraştırar dep ümüt etemiz. Ve hususan şimdiki bu daqqalarda bu yemeklernen oğraşqan ev beklerine de qolaylıqlar tileymiz. Ve bu daqqalarımıznen faydalanıp, keliñiz, Quranğa diqqat ayırayıq. Bugün bizler sayğılı Ridvan ocamıznen beraberlikte on birinci cüzni keçtik. Ve keliñiz, Ridvan ocamız bizge bu cüzden saylağan ayetnen tanış olayıq. Ne aqqında eken aceba bu ayet, ondan endi bileyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessâbiqûnel evvelûne minel muhâcirîne vel ensâri vellezînettebeûhum bi ihsânin radıyallahu anhum ve radû anh. Ve a'adde lehum cennâtin tecrî min tahtihel enhâru hâlidîne fîhâ ebedâ. Zâlikel fevzul azîm. Sadakallâhul azîm. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz Ramazannıñ on birinci kününe yetiştik ve Quran-ı Kerimden de on birinci cüzge keldik. Oquduğım ayet Tövbe suresiniñ yüzünci ayetidir. Yüce Mevlâmız bu surede bizlerge böyle buyuralar. Vessâbiqûnel evvelûne minel muhâcirîne vel ensâr, Sizden evvel iman etken, sizleri imanda keçken muhacir ve ensarlardır. Vellezînettebeûhum bi ihsân, ve olarıñ arqasından kelip, olarıñ arqasından cürgen, olarğa tabi olğan, olar kibi olmağa çalışqan kimseler, radıyallahu anhum ve radû anh. Allah olarnıñ epsinden razı oldı ve olar da Allahtan razılar. Ve a'adde lehum cennatin tecri min tahtiha'l enhar, Allahu Teala olarnıñ epsine içinde ırmaqlar aqqan cennetlerni müjdeledi. Halidine fiha ebeda, olar anda, cennette, ebediy qalacaqlar, soñsuza qadar qalacaqlar. Zâlikel fevzul azîm, işte büyük qurtulış, eñ büyük qurtulış budır. Allahu Teala bu oquduğımız ayet-i kerimede bizlerge bir qaç ususqa diqqat etmemizni buyuralar. Birincisi, bizden evvel iman etken kimselerge, bular kim? Muhacir ve ensarlardır. Birincileri imanlarını qorçalamaq içün Mekkede bütün varlıqlarını qaldırıp, bütün qazandıqları mal-mülkni qaldırıp, taşlap, tek imanlarını qorçalamaq içün Mekkeden Medinege icret ettiler. Ekincileri Medinege kelgen o müsüman qardaşlarını, Mekkeden kelgen müsüman qardaşlarını bütün yüreklerinen qarşılap, qapılarını olarğa açıp, evlerinde olar içün bir yer ayırdılar. Ve bularğa biz ensar dep aytamız, yani muhacirlerge yardım etken kimselerdir. Bu kimseler atta öz malkında, öz malından, mülkinden parçalap, bölip muhacirlerge olarnı berdiler. Allahu Teala bir de oların arqasından kelgen, olarğa tabi olğan kimselerni bizlerge buyura, olar da kim? Muhacir ve ensarlarğa tabi olğan kimseler. Yani muhacir ve ensar kibi olmağa çalışqan kimseler. Onlar kibi olğan kimseler içün Allahu Teala er birisi içün em muhacir, Em ensar, em olarıñ arqasından kelip olar kibi olmağa çalışqanlar içün Allahu Teala cennetniñ bar olduğını müjdeley ve olarnıñ epsinden razı olduğını, olardan memnun olduğınıñ haberini bere ve olar da Allahu Tealadan razı oldıqlarını, Allahu Tealadan memnun oldıqlarını bizlerge añlata, bizlerge haber bere. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge Onıñ sünnetinden, Onıñ yolundan ketmemizni tavsiye ettiler ve atta, Menden soñ menim sünnetime ve menim saabelerimin sünnetine sımsıqı bağlanıñız, iç bir vaqıt yoluñıznı şaşırmazsıñız, dep buyurdılar. Mında da Allahu Teala bizlerge saabelerin, yani muacir ve ensarların arqasından ketken kimselerden de Allahu Tealanıñ razı olduğını haber bermektedir. Allahu Teala dinini aqqınen ögrenmege, muhacirlerin ve ensarların areketi dayın areket yapmağa, olar kibi yaşamağa ve Allahu Tealanıñ nasıl olar Allahu Tealanıñ rızasını qazanğan olsalar, öyle de bizge de Allahu Tealanıñ rızasını ve sevgisini qazanmağa nasip ve müesser eylesin. Sayğılı dostlar, bu ayetni eşitip, men Quranını almağa aşıqtım, çünki kerçekten de bu ayet bizim bugünki vaaz mevzumızğa da tam kelmektedir ve kene de onı tekrarlayım, sayğılı dostlar, Haq Teala Quran-ı Kerimde, yani Tövbe suresinde ne buyura, yüzünci ayet, İslâmnı ilk evelâ qabul etken muhacirler ve ensar ile olarğa güzelliknen tabi olğanlar bar ya, işte Allah olardan razı olğandır, olar da Allahtan razı olğandırlar. Allah olarğa içinde ebediy qalacaqları, zemin, zeminden irmaqlar aqqan cennetler azırlağan, işte bu büyük qurtulıştır. Yani kimler içün böyle acayip cennet bağçaları azır olğanını bu yerde köremiz. Kimlerdir bu? Muhacir ve ensarlar, lâkin şimdilik biz endi olarğa rastkelip olamaymız, ancaq kitaplarda olar aqqında oquy bilemiz ve olarnıñ artından ketkenlerdir. Belkim de biz de bu yolğa tüşsek, belkim de bizler de olarnıñ artından ketip olsaq, Allah bizlerge bu cennet bağçalarını nasip eder ve işte olarnıñ artından nasıl keteceklerimizni bizler inşallah vaazdan ögrenecekmiz. Bir qaç daqqadan soñ canlı yayında Boğurça camisindeki vaaznı sizler içün kösterecekmiz. Şimdi ise bizim efirimizde Qırımtatar ilâhisi, keliñiz beraberlikte onıñ sefasını duyayıq. Cennetten çıqtı Adem, Dünyaya bastı qadem. Bunı söylerdi er dem, Lâ ilâhe illâllahu. Cennetten çıqtı Adem degen ilâhiy kerçekten de bizim babamız Adam aleyhisselâm cennetten çıqqandır ve bu yerde neni biz köre bilemiz? Asıl bütün insanlarnıñ göñülleri cennetnen bağlıdır, yani o yerge yöñele, çünki ilk evelâ ilk körgen vatanları cennet edi ve inşallah ebediy cennetimiz de bizim vatanımız olsun inşallah, sayğılı dostlar. Ve şimdi keliñiz endi Boğurça camisine qoşulayıq, O yerde vade etkenimiz kibi, cami imamı Rustem Temiz bizler içün vaaz azırladı ve mevzusı da tamam cennetnen bağlı, yani cennet insanları kimdir, cennet nasıl qazanılır kibi sualge bugün cevapnı qıdıracamız ve endi artıq Boğurça camisine söz bereyik ve qulaqlarımız ve göñüllerimiznen olarğa bağlanayıq. Buyurıñız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El evvelu Allah vel ahiru Allah ve'z zahiru Allah vel batinu Allah fe muinuhu Allah ve men kana fi kalbihi gayrullah. Sallu ala Rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehel mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun. Sadakallahul azim. Pek aziz ve ürmetli din kardeşlerim, bizleri yaratqan, yaşatqan, bizge sayıp olamayacağımız kadar nimetler bergen Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki, Allahnıñ bergen olduğu sağlıqla, Allahnıñ bergen olduğu nimetlerle bir oraza gününü daha geride bıraktık. Sevinçlimiz, qıvanamız, iftar saatini bekleymiz. Şunıñ içün quvanamız. Bir taraftan, bir taraftan üzülemiz. Ne içün? Ramazanıñ, şu mübarek künleriñ bir daha, bir gününi daha geride bıraqtıq, sayğılı cemaat. Ramazan ayınıñ rahmet mevsimini geride bıraqtıq. Peyğamberimizniñ aytqanı kibi, Ramazanıñ başı rahmet, ortası mağfiret, soñu da cehennemden qurtulıştır dep aytıyor Peyğamberimiz. İşte şu on günlük rahmet mevsimini geride bıraqtıq, sayğılı cemaat. İnşallah, bugünki iftar programımızda, sayğılı cemaat, ürmetli diñlegen qardaşlarım, sizge Allahu Tealânıñ Qurtuluştadır, dep ayttığı, yani Allahnıñ qurtuluştadır dep aytqanı kimdir, sayğılı cemaat? Allahnıñ cennetine girecek olan müslümanlar kimlerdir? Şu meseleden sizge vaqtımız yettiği qadar laf etmeye tırışacağımız, ürmetli qardaşlar. Keliñiz, ep beraber Qurana baqayıq, ne aytıyor Rabbimiz? Kimge cennete qoyacağını aytıyor? Yadan cennete girmeye aq eden kimler olacaq? Sayğılı cemaat, bu meseleden Qurana baqayıq. Rabbimiz böyle buyuruyor, Estağuzubillah, Qad eflehel mu'minun, Muhaqqaq ki, mutlaq ki, qurtuluşa eren müminlerdir. Mutlaq ki, müminler qurtuluşa eren kimselerdir. Sayğılı cemaat, demek ki, birinciden, cennete girmek içün mümin olmaq kerek. Yani, İman etmiş olmaq kerek, Allahqa iman etmiş olmaq kerek. Kerçekten, müminler qurtuluşa ermişlerdir, dep aytıyor Allahu Teala. Ondan soñ bu surede, ürmetli din qardaşlarım, Yüce Rabbimiz onları sayıyor. Kimlerdir onlar, qurtuluşa erenler? Allahnıñ cennetini qazanmaya, girmege aq qazanan kimlerdir bunlar? Allahu Teala, baqıñız, birinciden diyor ki, Ellezîne hum fî salâtihim hâşiûn. Onlar namazlarında derin bir sayğı içerisindedirler, huşu içerisindedirler, sayğıyla namazı yaparlar. Namaz yapqanda Allahla beraber olğanlarını düşünürler. Allahnıñ özlerini gördüğünü düşünürler. Namazlarını böyle yaparlar. İşte, qurtuluşa erenler birinciden bunlardır. Namazlarını huşu içerisinde. yapanlar, Allahnan beraber olğanlarını düşünerek namazlarını yapan kimselerdir qurtuluşa erenler ya da cennete girecek olanlar, sayğılı cemaat. İkinciden, Vellezine hum anil-lağvi mu'ridun. Onlar ki, o kimseler ki, gene de şu qurtuluşa erecek olanlar, qurtulacaq olanlar kimlerdir? Onlar boş ve faydasız işlerden yüz çevirirler. Yani boş ve faydasız işlerinen vaqıtlarını harcamazlar. Onların yapqanı er bir iş, ağızlarından çıqqan er bir söz ya özlerine, ya da insanlarğa faydası olan sözlerdir. Bunlarınan çapqalap oturırlar onlar. Başqa vaqıt boş bir laf etmezler, dep aytıyor Allahu Teala. İşte bu meseleden, sayğılı cemaat, sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyuruyor, Üç şeyi kim özünde bulundursa, şu üç meseleyi kim özünde bulundursa, Allah onu himayesine alıp, yani özüniñ qorçalamasına alıp, onu cennetine qoyar, dep aytıyor Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani şu, şu üç şey, şu üç kimse, üç şeyi kendinde kim özünde bulundursa, Allah onu özüniñ, özü qorçalar. Ve onı ne yapar? Cennetine qoyar, dep aytıyor Peyğamberimiz. Birinciden, güçsüze, fuqara insana yahşı davranmaq. Fuqara olsa, düşkün olsa bir insan, şuña yahşı davransa. İkinciden, ana-babaya qarşı yahşı davranmaq, ana-babaya sayğılı olmaq, ana-babaya ürmet etmek. Üçünciden, köleye hediye vermek ve ihsanda bulunmaq, yahşılıqta bulunmaq, yani küçsüz kimseye, köle olan, esir edilen, hürlüğü olmayan, hür olmayan kimseye yahşı davranmaq, oña hediye vermek. İşte, bu üç şey kim özünde bulundursa, Allah onı özü qorçalar ve onı cennetine qoyar, dep aytıyor sevgili Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz. Ve, işte, bu ayet-i kerimeynen, Vellezine hum anil-lağvi mu'ridun, yani onlar boş işlernen uğraşmazlar, yapqanları er bir iş Yahşiliktir. Ağızlarından çıqqan boş laf çıqmaz. Er vaqıt ağızlarından yahşı, insanların faydasına olan laflar aytırlar, dep aytıyor. Bu ayet-i kerimede Allah, işte Peyğamberimiz de onlar ne yaparlar? Ana-babaya sayğılı davranırlar. Ana-babaya ürmet ederler. Güçsüz kimseye, fuqara kimseye yardım eterler ve oña yahşı davranırlar, dep aytıyor. Evet, sayğılı cemaat, gene de şu Müminun suresine Allahnıñ, müminleriñ, iman etken kimseleriñ ve iman etkenden soñ da cennete girmeye aq qazanan kimseleriñ üçüncüsini sayarken, Allahu Teala buyuruyor ki, Estağfirullah billah, Vellezine hum lizzekati failun. Onlar, onlar zekatlarını öderler. Yani Allahnıñ bergen olduğu mallardan zekatlarını berirler. Sayğılı cemaat, zekat degende, Allah içün vermek degende hemen cebimizden para çıqarmaq, vermek aqlımıza keliyor. Halbuki sadece şu değil sayğılı cemaat. Bir insanıñ, böyle insanıñ yüregini oqşamaq, bir insanıñ betine gülmek, şu da bir zekattır, şu da bir sadaqadır. Bir balanıñ başını oqşamaq, fuqara, kimsesiz, yetim bir balanıñ başını oqşamaq, şu da bir sadaqadır, sayğılı cemaat. Soñ, gene Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ aytqanı, Er bir şeyiñ bir zekatı vardır, dep aytıyor Peyğamberimiz. Er bir şeyiñ bir zekatı vardır. Bedeniñ de, insanıñ da, vücudunıñ da bir zekatı vardır. Onıñ zekatı nedir? Bilen varmı içimizde? Bedenimizin zekatı. Oraza değil mi? Bedenimizin zekatı da oraza. Yani insan oraza tutmasa bu bedenin zekatını vermemiş olacaq. Yani zekat degende mutlaq cebimizden para çıqarıp bir on kapik, 20 kapik, 100 kapik ya da nisap miktarı zekat berecek qadar malımız olğandan soñ şunıñ zekatını fuqara ve fuqaraya bermek dep aqlımıza şu gelmemeli sayğılı cemaat. Demek ki, demek ki bizim bedenimizin de zekatı var. İbadetler de. Bedenimizin zekatı, sayğılı cemaat. Bunlardan birisi de, işte içinde bulunğanımız mübarek Ramazan ayında, oraza ayındayız, oraza tutmaq bedenimizin zekatıdır. Emen vaqtı kelgende şunı da aytmaq kerek, bazı qardaşlarımız mübarek Ramazan ayında dişim ağrıyor, belim ağrıyor, aşqazanım ağrıyor dep oraza tutmuyor, sayğılı cemaat. Bu müslümanda olmamaq kerek. Müslüman, baqıñız, müslüman böyle ister. Müslüman, Müslüman, Müslüman er vaqıt, er vaqıt sayğılı cemaat, aqıllı olan, doğru olan, dürüst olan kimsedir. Ve Müslümanıñ istemesi Ramazanda böyle olacaq. Peyğamberimiz diyor ki, eğer şu orazanıñ qıymetini, şu orazanıñ bereketini, şu mübarek Ramazan ayındaki rahmeti Eğer ümmetim, ben müslümanım degen insanlar bilseler, bütün seneniñ oraza olmasını isteyecekler idi. Ama bir aylıq oraza bizim canımızı ağrıtıyor. Oraza tutmayımız. Bu müslümanda olmamaq kerek sayğılı cemaat. Ben müslümanım degen insan mutlaq orazasını yapmaq kerek ki, Allahu Teala'nıñ ayette aytqanı, Bedenimizin, vücudumuzun zekatını bermiş olsun insan. Şunıñla da bedenimizin zekatını verdik, namazımızı yaptıq, Allahu Teala'nıñ yapıñız dep aytqanlarını yaptıq, yapmañız dep yasaqlağan şeylerden de özümizi qorçaladıq, işte o vaqıt Allah bizni ne yapacaq? Cennetine qoyacaq. Cennetten bahsederken sayğılı cemaat, orazala, oraza tutqanlara Peyğamberimizin gene güzel bir müjdesi var sayğılı cemaat. Ne aytıyor Peyğamberimiz? Cennette Reyyan degen bir qapı var, dep aytıyor Peyğamberimiz. Reyyan degen bir qapı. Şu qapıdan yalnız oraza tutan insanlar girecek. Cennete girmeyi istemegen soyu varmı içimizde? Ben cennete barmaycam degen. Haşa. Epsimiz isteymiz cennetni. Evet, sayğılı cemaat, cenneti isteymiz, Allahu Teala epsimizge cennete girmeyi nasip etsin. Ep beraber bu mübarek vaqıtta, sayğılı cemaat, keliñiz, ep beraber bütün müslümanlar içün, bütün dünya müslümanları içün, özümiz içün ep beraber bir dua eteyik, inşallah böylece bugünki iftar vaqtımızda gelmiş olsun inşallah, sayğılı cemaat. Allah epsimizge yahşı işler yapmayı, Salih ameller yapmayı ve böylece cennete girmeyi Allah epsimizge nasip eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin! Şu mübarek vakitte, şu mübarek saatte tutqan orazalarımızı, yapqan ibadetlerimizi qabul eyle, Ya Rabbi! Ya Rabbel Alemin! Mübarek Ramazan ayınıñ rahmet mevsimini geride bıraqtıq. Ya Rabbi, bizleri mübarek Ramazan ayınıñ rahmetinden faydalanğan insanlardan eyle, Ya Rabbi! Ya Rabbi, Mübarek Ramazan ayınıñ mağfiret mevsimine, yani bağışlanma vaqtına girdik. Ya Rab, şu güzel ayda, şu güzel vaqıtta epsimizi, bütün din qardeşlerimizi mağfiret olunan, bağışlanan kimselerden eyle, Ya Rabbi! Ya Rabbi, mübarek Ramazan ayınıñ soñu cehennemden qurtuluştır, dep aytıyor Peyğamberimiz. Epsimizi, bütün din qardeşlerimizi cehennemden qurtulan kimselerden eyle, Ya Rabbi! Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin! Mübarek Ramazan ayını, oraza ayını bizden razı eyle, Ya Rabbi! Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin! Bize sayıp olamayacağımız qadar nimetler berdiñ. Şu nimetlerle orazamızı tutuyoruz. Gene Seniñ verdiğin şu nimetlerle orazamızı açıyoruz. Ya Rabbi, tutqan orazalarımızı qabul eyle, Ya Rabbi! Ya Rab, şu mübarek vakitte, şu yalnız semaya değil, yalnız göğe töpeye değil, Seniñ geniş, engin, çoq, balaban rahmetine köterilen şu qolları boş çevirme, Ya Rabbi! Ya Rabbel Alemin! Amin degen şu qardeşlerimizin hürmetine, bütün din qardeşlerimizin ve piri fanilerin hürmetine, Ya Rabbel Alemin, dünyanıñ dört bir yanında, değişik yerlerinde zulüm altında inleyen qardeşlerimize yardım eyle, Ya Rabbi! Ya Rabbi, insanlığı dinden, imandan haberdar eyle, Ya Rabbi! Ya Rabbi, bizleri af-u mağfiret eyle! Ya Rabbel Alemin, bütün ölmüşlerimize rahmet eyle, Ya Rabbi! Bizi. Ana-babamızı ve bütün müminleri hesap gününde mağfiret eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bize dünyada da ahirette de yahşilikler ver. Bizi cehennem azabından horçala Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri ve soyumuzdan gelecek olanları namaz yapanlardan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sohbetimizin içerisinde ayıttığımız, bizleri namazlarımızı huşu içerisinde yapan, zekatlarını veren, faydasız ve boş işlerden özlerini horçalayan insanlardan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi cennetinle şereflenmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Cehennemden cümlemizi horçala Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Mübarek Ramazan ayını, epsimizi gelecek Ramazan ayına, mübarek bayram ayına kavuşmayı epsimizge nasip eyle Ya Rabbi. İçerisinde bin aydan daha hayırlı, yani 83 seneye bedel olan mübarek Kadir gecesine kavuşmayı epsimizge nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin bayram gününe günahları bağışlanan ve Allahu Teala'nın Nerde benim, handa benim oraza tutkan kullarım, onların mükafatını ben vereceğim degen insanlardan olmayı hepsimizge nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. İşte biz sayğılı Rustem ocamızğa teşekkürler bildiremiz. Kerçekten de böyle hayırlı bir nasihatlar ve yahşı bir tevsiyeler berdi. Quran-ı Kerimniñ Müminun suresi bu 23-nci suredir ve Cümlemiz kene de bu surege muracaat ete bilemiz, yani Qurannı açıp 23-nci sureniñ manasınen tanış olsaq, kerçekten de cennetke kirecek insanlarnıñ çizgilerini, olarnıñ hususiyetlerini köre bilecektirmiz. Ola, o yerde daa devamı bardır ve cümlemiz içün daa çoq meraqlı şeyler o yerden açılacaq bir şeyler bardır, sayğılı dostlar. Hatırlatamız, bugün Aqmescitte ezan vaqtı saat 21-ni 39 daqqa keçkende kiredir, yani bir qaç daqqamız qaldı ve kerçekten de bu mubarek daqqalarnı bizler dualarnen keçirsek, Allah Taalâ inşallah olarğa mıtlaqa cevap berecektir. Ve Allah Teala cümlemizden razı olsun. Siziñ sofralarıñız da endi iftarğa azır olğanını ümüt etemiz. Bizim soframızda er vaqıt olğanı kibi şerbet tatlılıqları bar. Yani biz orazanı endi oraza ayını olarnen beraberlikte keçiremiz ve iftarlarnı da olarnen açmağa tırışamız. Sayğılı dostlar, Allah cümlemizge yardımcı olsun ve bu mübarek Endi ekinci on künlerni de Oña ibadette bulunmaq bizlerge yardımcı olsun Haq Taalâmız ve kelecek yayınımızğa qadar siznen sağlıqlaşamız, yarın kene de bu studiyada körüşermiz ve bu programmamıznı da adet üzre duanen yekünleymiz. Selâm aleykum, sağlıqnen qalıñız. Ey Yüce Allahım! Bugün de ellerimizni dua ile köterip, Saña yalvarmağa imkânımız oldı. Saña şükürler olsun! Allahım, sıqıntı vaqıtında Seni hatırlağan, sevingen vaqıtında Saña şükür etken qullarıñdan eyle bizni. Allahım, Sen bizlerni isyan ettirici faqırlıqtan, Kibirlendirgen zenginlikten qorçala. Qazanğan qısmetimiz elâl ve bereketli olsun. Allahım, ey Rabbimiz, bizge dünyada da eyilik ber, ahirette de eyilik ber. Bizni ceennem azabından qorçala. Bizlerni qıyamet kününde sevdigimiz kimselernen beraber cennet bağçalarına kirgiz. Allahım, Sen bizim saibimizsiñ. Em evvelsiñ, em ahırsıñ. Saña olğan muabbetimiz yüreklerimizni ferahlandırıp, ömür boyu tükenmesin. Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. Истинный вкус Востока.